Una isiginnaagassiaq erfalasumut tunngassuteqarpoq. Erfalasorput pillugu isiginnaagassiaq una sananeqarnikuuvoq. Isiginnaagassiaq una erfalasorput pillugu isiginnaagassiaavoq. Erfalasorput sooq erfalasorinerippat eqqarsaatiginikuuiuk? Aamma nalunngiliuk erfalasoq inuiaqatigiinnut qanoq pingaaruteqartiginersoq? Erfalasormi inuiaat ilisarnaataattut oqaatigineqarsinnaavoq pingaaruteqartoq. Kalaallit Nunatta siullermik qallunaat erfalasuat Dannebrogimi kisiat erfalasorigaluarpaa. Juunip 21-ani 1985 aallarnerfigalugu Kalaallit Nunarput erfalasutaarpoq. Ullorlu taanna inuppassuit erfalasortik amusarpaat. Aporsuilerpugut erfalasorput pillugu, aana Aqqaluk Lynge tikilluarit. Qujan. Siullermik apeqqutissarput ima nipeqarpoq. Erfalasutta pinngornerani illit peqataavit? Ja. Ulloq taalarpiaqqaa, taava sineqarnera taanna eqqaamalluartarpara. Qanoq peqataavit? Aallaqaataani illit taamani inuiattut ullorsiornissamut aalajangerneq immaqa taanna sioqqutilaarlugu aamma pisimavoq. Taavalu tassa isuma unaavoq ila inuiattut ataatsimoorfimmik erfalasumik aamma pilersitsisariaqartugut inuiattut ullorsiornissaat aamma siunertaralugu sulilereeratta. Tassa taakkua tamatuma missaani malitsigiinnangajallutik suliarineqarput. Taava erfalasorput pinngulermat inuiaqatigiinni avissaartitsisinnaanera ernumaginikuuiuk? Tassami soorunami taamaattunik apeqqutini ila pingaaruteqartuni, soorlu ullorsiornissalluunniit, ila inuiattullu ullorsiornissaq ullussaa aamma taassallugu aamma mianernartuusut aamma tamakku nalunnginnatsigit imaat aamma erfalasumut tunngasortaa taanna imaannaanngitsuusoq qangaaniilli aamma imaat paasikannereersimavarput. Taava erfalasorput qanoq ilinnut oqaluttuarpa? Erfalasorput aalajangerneqarniarnerani ila assortuussutit assigiinngitsuupput inuiattut qanoq isikkoqarpugut. Aamma uanga nammineq aamma ila ilisarnaatinik assigiinngitsunik partiilu. Soorlu aamma kingusinnerusukkut Inuissittormiut Siunnersuuteqarfiat imaat soorlu imaat ilisarnaatinik ila taanna soqutiginninneq uanga qanga aamma pigisarigakku taanna assorsuaq pingaartissimavara. Assortuussutit annerpaat qinigassat saatsinniittut akornanni tassaagami imaat sanningasortaqassanersoq imaluunniit sanningasortaqassannginnersoq. Tassa uanga isumaga malillugu ilaatigut kristumiussuseq aamma akulerunniarneqarpoq kisianni ila aappaatigut aamma imaat Skandinaviami ila nunap avannarliillernut atasuugatta tamarmik imaat erfalasuit imaat taamatut ilisarnaateqarmata ila. Taamaattumik aamma maanngaanniit aamma piumasarineqaraluarpoq aamma taamaassasoq kisianni assigiinngitsut periarfissat iluanni imaat paasigatsigu taanna imaat sanningasuli erfalasoq qorsummik tuilequtalik imaat mumisitsiniat imaattumik pikisitsiniat Mellem Amerikami pigisarigaat taanna paaseriaramikku taava taanna tunuppaat taavalu Tue Christiansenip titartagaat taanna salliutillugu tassa suliaralugu aammalu ila illersorlugu aallartipparput. Erfalasorput taava qanoq ilinnut oqaluttuarpa? Taannaana apeqqutiga. Qanoq ilinnut pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarpoq avammut takutinniartussaagatsigu ila nunarsuup sinneranut inuiaat kikkuunersut. Soorunami ilaatigut soorlu naggueqatigut isigalugit taakkua siusinnerusukkut takusimavugut inuit taperisaat 1973-imi aallartikkami ilisarnaattai soorlu inuppalaartut ila. Taava qanoq ittunik pilersiortortitsisoqarsinnaavoq soorlu aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq imaat inussuit, tassaammata nalunaaquttagut, ila ingerlaarnitsinni tamatigut tikkuartugisut. Aamma taanna isummat ilagigaluarpaat. Kisianni seqineq imaat taamatut nuiartorneratut isikkulik, isumaqarpunga ataatsimut ilisarnaatigissallugu pitsaanerpaatut qinersimasaq taannaasoq, assut qalipaatit aappaluttuunera qaqortuuneralu aamma eqqarsaatigalugit, soorlu Danmarkimut avissaavinngikkaluarluni taamaattut ila qalipaatitigut attaveqarneq tassani erserpoq imaanngitsoq sanningasoq sukkut. Qanoq misigisaqarfigaajuk? Tassa taanna Inatsisartuni uagut taamani inuusuttuugatta aamma aallarterlaajulluta imaat, soorunami inuit misigissusaat qanoq ittuunersut paasillugit aamma imaat eqqarsarnartoqarsimavoq ila, sanningasoq aamma isigineqarmat, erfalasutut imaat toqusup ilerfanut ila ilineqartarnera qallunaat erfalasuata kusagineqarmat ila aammalu ileqqoq taanna ila katanneqarumanani taava tassa imatut oqaannarpugut, ila kisiannimi aamma naalagaaffiup erfalasua aamma atorneqarsinnaavoq kisianniuna uagut kalaallit inuiattut immikkut imaat takussutissamik aamma peqarusuttut. Qanormi kingumut qiviassaguit qanoq eqqaasaqarsinnaavit? Taanna isumaqarpunga isuma taanna ajugaassutaasoq. Tassami taasilluta aatsaat taanna ila erfalasoq pilersinneqarpoq imaat Inatsisartuni. Taasilernermi taanna kristumiussutsip politikkillu taavalu inuiassutsip tassani akulerunera assorsuaq eqqarsarnartoqartissimavara. Aappaatigut imatut eqqarsarlunga, imaat kristumiussutsimik nalunaaquttamik inuiaat saqqummiisut imaat tamatuma missaani aamma ajornartorsiutit allallu pinngorsinnaammata upperisarpassuit nunarsuarmi tamarmik atammata. Taavalu uagut erniinnaq kikkuunitsinnik nalunaarneq ila taanna qanoq oqassagut innuttaasut ataatsimut ingerlanneqarnerani, nunallu ingerlanneqarnerani imaat kristumiussutsimut apeqqutit tassaniittussaattut uanga isiginnginnakkit pisinnaatitaaffigaarput, upperisarput aamma taanna ingerlatissallugu kisianni aamma erfalasoq aamma immikkoortinniartariaqarpoq isumaqarpunga taassuma ila ilisarnaatitut taamaalilluni saqqummernera ima seqineq uumassutigigatsigu tuilequtaalu aappaluttoq ila qaqortorlu taakkua uanga isumaqarpunga nunatsinni naleqquttorujussuupput. Kisianni tassa aammami apeqqutaassooq siunissami nunarput naalagaaffinngussappat immikkoorluni nalunanngilaq aamma erfalasoq qanoq ittuunera aamma tassani aamma imaassinnaavoq apeqqutinngoqqeriasaartoq. Nalunaqaaq. Qanormi qallunaat erfalasui qanoq misigisaqarfigaajuk? Tassa ila erinarsuut taanna nalunngilarput, erfalasorput aappilaqaaq ila. Taakku uanga nuannarisimavara taannartaa soorlu erfalasumut allaat taamatut kusanartumik erinarsuuteqarneq. Aamma imatut qanoq oqassagut nunasianerup erfalasuatut isigivinngikkaluarpara kisiannili imaat qanoq oqassagut danskit nunat oqartussaaffiisa iluanni erfalasutut isigivara, una apeqqutaaginnarpoq imatorsuaq misigissuseqarfigisimannginnakkut. Immikkullu aamma atornera ila sapaatikkut ila. Taava kalaallit immikkut erfalasortaarnerminni ukiut taakku ingerlaneranni ima atorfissaa Dannebrogitulli ila qallunaat erfalasuattulli pitsaatigisumik saqqummersimavoq. Ullumikkullu qassiiliutaasutut aamma tusarnikuunngilaq. Isumaqarpunga taassuma tamaat killissimanera ima nuannersoq, naak erfalasorput assigiinngitsunik ila ima assersuunneqarsinnaasaraluartoq taamaattoq ukiut ingerlaneranni ima asanarsigaluttuinnarsi. Apeqqutit marluk akerikannerpatit aatsaannguaq kisianni ullumikkut uagut erfalasorput qanoq ilinnut isumaqarpa? Isumaqarpunga soorlu aallaqqaataani taamani pilersitsisimaneq imaat kingumut aamma qivialaaraanni tupinnaannartumik nuannarineqarnera aammalu inuiannik akuerneqarnera sukkasimavoq. Aammalu ullumikkut tusarpiarunnaarparput soorlu erfalasutta sulluni Dannebrogimut akerliussanera ila uagunani ilisarnaaterput allat allanik imatut akoorpallaarneq. Tupaallaatingaara taama ikkutilertortigimmat. Allaat ullumikkut oqarluni tassa taanna ileqqussaq. Taamani oqallisigigatsigu isikkua allaanerugaluarpoq. Tassami ila ajornakusoorami inuiattut imminut inissinnissap suliarineqarnera. Aammalu inuiaat maaniittut assigiinngitsuunerat soorunami aamma tassani aallaaviunngitsuunngilaq. Kisianni isumaqarpunga ataatsigut isigalugu tupaallaatigissagaannik nuannarineqarnerujussuuvoq. Qanoq nammineq atortarpiuk? Atortarpara atorfissaanut tamatigut. Taanna anori sakkortusaa kisima apeqqutaaginnarpoq. Ilaannikkut perluup taanna imaat sapaatikkut sakkortuallaamik taamaaliuleraangat annilaangasaraluarpunga kisianni imaat erfalasulerfik napianngitsup erfalasorput ingerlateqqissavaa ajunngitsumik. Kusanaqqaaq apummut sualummik tunilliukkaangami kusanassuseq qalipaatit. Taava erfalasortaarsimanngitsuugutta ullumikkut qanoq inissisimassagaluarpugut? Tupigussagaluarpara erfalasoq aallaqqaataaniilli namminersorniarneq ila oqaluuserineqalerneq tupigussagaluarpara erfalasoq ilanngullugu oqaluuserineqarsimanngippat. Aamma inuiattut erinarsuuteqaratta allaat marlunnik ila. Taavalu inuiattut aamma ulloqarlunga taava taanna imaat ilisarnaapput, isumaqarpunga massakkut siammarnera annertoorujussuarmik aamma takutitsisoq inuiaat kalaallit ilisarnaataattut. Tassa taanna kusanaqqutaa. Imaallaat aamma danskit naalagaaffiata iluani aamma immikkooruteqarpugut aamma kusartorujuk. Tassa taassuma isumaa ila oqartarpugut erfalasulersaarpugut tassa imaappoq ilisaritinniarpugut nunanut allanut. Kikkuunitsinniillu aamma ataatsimoornitsinni aamma takussutissaavoq erfalasoq. Taamaattumik ajunngitsuinnaarneq uanga eqqaasaqarfigisinnaavara. Qujanarsuaq. Illit. Takkussinnaagavit tassa apeqqutissaaruppunga. Aamma ilinniusiatsinnut tamannerputigisumik tunisisinnaagaluarpara. Qujanarsuaq. Aluu tamassi. Fagimi, historie- og samfundsfagimi erfalasorput aappalaartorput pillugu atuartitsinissamut isumaliutersuutaasinnaasut, sammisassaasinnaasut pillugit saqqummiissaanga. Apeqqutiliornikuuvugut apersorsimavarpullu Tue Christiansen apeqqutiliatsinnik akissuteqarpoq, aajuku akissutai. Thue Christiansen ilinniartitsisuusimavoq politikkeriusimalluni kiisalu eqqumiitsuliortuulluni. Aperineqarami erfalasorput pinngornerani peqataasimanersoq akivoq, aap, 70-ikkunnili eqqartorneqalermat pinngortinnissaa peqataasimalluni oqalliseqataasarsimallunilu. Kiisalu assigiinngitsunik siunnersuuteqareerluni ullumikkut atugarput taanna toqqarsimallugu. Qanoq peqataavit aperineqarami akivoq qitiulluni, tassa suliaqartuusimagami. Erfalasorput pinngulermat inuiaqatigiinni avissaartitsisinnaanera eqqarsaatigisarsimaviuk? Akivorlu taamaattumik erfalasorput Aappaluttoq Qaqortumik qalipaateqartissimallugu Dannebrog qalipaataasa assiginik. Kiisalu kingumut qiviassaguit erfalasorput qanoq misigisaqarfigaajuk? Imatut akivoq, siornatsigut oqartoqartarsimagaluartoq Thuep erfalasua, maannakkulli oqartoqartartoq erfalasorput Kalaallit Inuiaqatigiit erfalasuat. Thue Christiansen aperiginni erfalasorput ilinnut qanoq oqaluttuarpa, imatut akivoq: Erfalasorput qalipaat qaqortoq qulleq tassaavoq sermersuaq. Ammalortoq affaa aappalaartoq tassaalluni kangerluit iigartarfillit. Ammalortup affaa qaqortoq tassaalluni sermersuup pilersitai iluliarsuit. Ataaniittoq aappalaartoq tassaalluni seqernup, nuilersup, tarrilersup immami qalipaataa aappalaartoq. Thue aperiganni erfalasorput ullumikkut ilinnut qanoq isumaqarpa imatut akivoq: Eqqumiitsuliortutut ilusilersuisartutullu sulianni pingaarnerpaavoq atajuartussaq. Tassalu erfalasorput aappalaartorput pillugu Thue Christiansenimik apersuinerma inerneri tassunga killeqarput. Qujanaq tusarnaarassi. Eqqartussavunga massakkut suut sammitinneqarsinnaanersut fagimi, historiesamfundsfagimi. Suliarineqarsinnaasut meeqqat sammisinnaasaasa ilagaat namminneerlutik qulequttami inuiattut ilisarnaatit tassani erfalasuliorsinnaallutik. Imarissallugit sammisamut ilisarititsineq. Nammineq kinaassutsimik ilisimaarinninneq. Pisariaqartitsineq nammineq kinaassutsip namminersornerullu ilisarnaatissaanik ineriartortitsinermik suliaqarnissamik. Oqartussaaqataalluni suliaqarneq. Tassani eqqarsaatigineqarlutik soorlu oqallinneq. Taava ilusilersuineq. Tassani ilusilersuinermi atuartut siunnersuutinik namminneq suliaqassapput. Kiisalu aalajangiisussanik pilersitsisimassapput. Taakkua siunnersuutit aallaavigalugit toqqaasussanik. Taakkua qulequtaaqqat iluini, qaammatip iluani atuartut namminneq erfalasumik suliaqassallutik. Ja. Taavaga. Aperisussaavarma massakkut. Qanoq. Qanoq. Suut, fagimi, suut oqaatsit qitiusumik ersersiniarneqarput? Aa, qanoq. Fagimi tassani atuartitsinermi oqaatsit qitiusumik suut ersersiniarneqarput? Tassani ersersorniarneqarput inuiaassutsimik ilisarnaatit. Aamma ersersiniarneqarpoq demokrati qanoq paasisariaqarnersoq. Tassa innuttaasut oqartussaaqataanerat kiisalu Aamma erfalasoq tassaasinnaammat soorlu politikerit sakkutut atorsinnaasaat soorlu avammut saqqummernermi oqaatigerusullugu namminneq tassaallutik nuna namminersortoq. Taassuma atuartut namminneerlutik erfalasumik, erfalasussaminik suliaqarnissaanni imaata iluani ersersiniarneqartussaavoq atuartut ilisarnaateqarnissaminnik pisariaqartitsinerat soorlu inuiattut ilisarnaatiminnik pisariaqartitsinerat. Taavalu aamma namminneq oqartussaasutut misiginissaat. Oqallinnissaat suna tunngavigalugu taamatut erfalasortaarusunnermut kissaatip tunuliaqutaasuunersoq. Kiisalu aamma oqartussaaqataanerup qanoq ingerlanneqartarnera assilillugu. Aalajangiisussanik pilersitsineq qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq. Misilissavaat siunnersuusiorlutik. Aamma siunnersuutertik immaqa arlaatigut naaperiaassutigisinnaallugu misilissavaat. Tunngavilersuisinnaaneq fagimi tassani aamma piumasaqaataammat. Uanga takorloorpara ima atuartut marlunnut imaluunniit amerlanernut avinneqassasut. Eqimattasiullu tassaavoq innuttaasut ilisimasaat erfalasoq pillugu qanoq innersut. Taavalu eqimattaappaanni ilisimatuussutsikkut ilisimasat pillugit. Aamma paasiniaanni qanoq innersut. Tassani taava atuartut ima apersuisinnaapput imaluunniit paasissutissanik misissuillutik. Siulleq innuttaasunut apersuineq. Illoqarfimmut angalaarlutik imaluunniit klassi atuarfiup iluani, soorlu klassinut allanut apersuinerit. Erfalasorput qanoq ilisimasaqarfigineraat, soorlu apeqqutit assigiit. Ammasuusinnaapput imaluunniit matoqqasut. Apeqqutaavoq sunarpiaq sammitinniarneraa erfalasup iluani. Taava taamatut apeqqutit piareeriarpata uterunik katersussavaa immaqa naatsorsulaarlugit kisillugilluunniit qassit uku erfalasorput ilisimagaa, qassit uku ilisimanngikkaa, soorlu oqaluttuassartaa ilisimaneqarneruvoq, soorlu. Immaqa ukiut naatsorsoraanni, soorlu inuusunnerit ilisimasaqarfigineruaa, soorlu takusinnaallugu. Imaluunniit utoqqaanerit, soorlu paasisimasaat qaffasinnaavat inuiaqatigiit iluani imaluunniit atuarfiit iluani taamatut. Eqimattut marlunut avinneqassapput imaluunniit amerlanerusinnaapput, tassa atuartut paasiniarusutai soqutigisaallu apeqqutaallutik eqimattunut avinneqassapput. Ima eqimattani tassa marloqiusaavoq aappaa inuiaqatigiinnut tunnganerusoq, taava aappaa ilisimatusarnermut tunnganerulluni. Eqimattap aappaani tassa inuiaqatigiinnut tunnganerusumi soorlu misissuinerit ukuusinnaapput. Atuartut apersuissapput innuttaasunut ima erfalasorput qanoq ilisimasaqarfigiva imaluunniit qanoq pingaartigiva. Nuummiunut soorlu taama Sisimiormiunut qanoq pingaartigiva soorlu taamaasiorlutik. Sumiiffiit samminngaanniit apeqqutaalluni apersuillutik. Kisianni aamma periarfissaavoq atuartut klassi taanna misissuisoq. Aamma atuarfimminnut soorlu klassinut allanut apersuisinnaapput. Atuarfimmi atuartut qanoq erfalasup pingaartitsigineraa paasiniarlugu imaluunniit qanoq ilisimasaqarfigippa. Apeqqutit matoqqasuisinnaapput imaluunniit ammasunik klassinut tunioraallutik apeqqutinik. Taava klassi aappaa eqimattaq ilisimatuussutsikkut ilisimasanut tunnganerulluni. Atuakkat aallaaviginerullugit imaammat ilisimatuut nunani allaniittut qanoq ilisimasaqarpat immaqa nunani allani aamma sanillersuissaneq erfalasumut tunngatillugu misissuineq. Suu. Taava naggataatigut misissuereerpata atuartut paasissutissanillu katersuereerpata saqqummiussapput imminut saqqummiuffigitillutik kingornalu saqqummiussatik takussavaat immaqa sanilliullugit qanoq nikingatigippat suna assigiiaqutigivaa eqqartut taava oqallinneq aallartissinnaallugu. Immikkoorutaat ila inuit Akornanni ilisimasut taava ilisimatuussutsikkut. Suu. Immaqa uteqqipallaanerani tassanngaanniit. Yes. Atuartut eqimattunut marlunnut, imaluunniit amerlanernut avinneqassapput. Tassa atuartut soqutigisaat imaluunniit paasiniarusutat taava apeqqutaatillugit eqimattunut agguarneqarsinnaapput. Ukunani kisianni immikkooruteqassapput paasiniagassat aappaa innuttaasunut samminerussaaq aappaalu ilisimatuussutsikkut ilisimanissanut tunngassuteqarnerulluni. Taava uani innuttaasunut tunngasoq sumiiffigisammi piffimmi tassani sammilluni kisianni aamma periarfissaanissaa eqqaamaqquneqarpoq. Tassami innuttaasut allat Kalaallit Nunaannut najugaliit aamma ilaatinneqarsinnaanera. Qanoq taassuma erfalasut kalaallit erfalasut misigisaqartut isigivaa, qanoq misigiffigivaa. Taavalu ima aamma periarfissaavoq atuarfimmi tassani atuartut misissuillutik klassinut allanut apersuiartorsinnaapput. Misissuillutik immaqa soorlu sjette klasse erfalasumik ilisimasaat ima annertutigipput, taava femte klassimi ima nikingatigipput soorlu misissuillutik. Apeqqutit assigiit ima tunniullugit kisianni apeqqutit ammasuusinnaapput imaluunniit matoqqasut. Taava uani ilisimatuussutsikkut ilisimasanut tunngassuteqartut. Atuakkat aallaaviginerullugit immaqa internettikkut misissuinerit aallaavigineqarnerusinnaapput. Paasissutissamik atuarniarsarnerunerulluni. Suu. Taava taakku tassani fagimi oqaaseqitiusussat, eqqarsaataappat meeqqat. Meeqqat namminneq oqaatsitsit. Tassami. Samfundsfag ila piluttorsimanngitsuugami soorlu. Fagini arlaannik attuumassuteqarsinnaagami. Tassa ilinniartitsisut namminneq aalajangiinnarsinnaavoq.